Genesis bung 37. Joseph leh a sanggamte. A pa mikhual a a omna gam Kanan ah Jakob a teng hi. Hiaite Jakob suante ahi uh. Joseph kum 17 a upa ahihin, a sanggamte toh ganhon a khah uhi. Amah naupang ahi laia, a pa zite Bilhah leh Zilpah tapate kiangah a om a. Joseph in a gitlouhna uh thu uh a pa uh kiangah a tun hi. Israel in Joseph a teklam ta ahih ziakin a tapa tengteng sangin a it zaw a, puanak tual ze tuamtuam a gial a bawlsak hi. A pa un a sanggamte tengteng sangin amah a it zaw chih a sanggamten a thei uhi. Amah a mudah ua, kampha himhimin a houpih thei kei uhi. Joseph in mang a nei a, a sanggamte a hilh a, amah a mudah semsem uhi. Aman a kiang uah, Hehpihin ka mang ngai dih uh, ngai un, lou ah buhphalte i na gak ua, ngai dih uh, kei buhphal a thou tou a, a ding nemnom hi. Ngai un, nou buhphalte a hong um, a honten a hon um ua, kei buhphal ma ah a kun chiat uh, a chi hi. A sanggamten a kiangah, Nang sop lai in ka tung uah vai na hawm mahmah ding maw? Nang sop lai in ka tung uah thu na nei mahmah ding maw? a chi uh. Huchiin a mang ziakin amah a mudah semsem uhi. Mang dang a nei nawn a, a sanggamte a hilh nawn hi. Ngai un, mang ka nei nawn hi. Ni khat leh aksi 11te ka maiah a kun uhi, a chi hi. A pa leh a sanggamte a hilh hi. A pan a tai a, a kiangah, Mang na neih bangchi mang ahia? Kei leh na nu leh na sanggamte lei siin na maiah ka kun taktak ding uh maw? a chi hi. A sanggamten amah a haza ua, a pan bel a thugen a lungsimin a pai nilouh hi. Joseph zuakna leh Aigupta a pina. A sanggamte Shekem a a pa uh ganhon khahin a hoh uhi. Israel in Joseph kiangah, Na sanggamten Shekem ah ahi maw ganhon a khah uh? Hong pai dih, a kiang uah ka hon sawl ding, a chi hi. Huan aman, Hiai ah ka om, a chi hi. Aman a kiangah, Na sanggamte a damna uh hiam? Ganhon leng a damdamna uh hiam? Ana va ve inla, a tanchin uh hon hilh nawnin, a chi hi. Hebron phaizang akipan a sawlkhia a, Shekem a va pha hi. Mi kuahiamin amah gamlakah a vakvak a mu hi. Huai miin, Bang zong na hia? chiin a dong hi. Aman, Ka sanggamte zong ka hi, hehpihin ganhon a khahna uh hon hilh ve, a chi hi. Huai miin, Hiai akipan pawt hi ve un, Dothan ah i hoh ding uh, a chih uh ka za, a chi hi. Joseph in a sanggamte a delh zui a, Dothan ah a va mu hi. Amau gamlapi akipan ana galmu ua, a kiang a nai uh a tun main amah thah ana sawm khin uhi. Amau, En un, huai ah mangneipa a hong pai. Hong un, i that ding ua, kokhuk khat ah i khe ding uh, gamsa gilouin a ne, chi nani. A mangte bangchibangin a om a, chih i thei mai ding uh, a kichi uhi. Reuben in huai ana za a, a khut ua pan a hun khe ta hi. Thah zaw i that hial kei ding uh, a chi hi. Reuben mahin a pa uh kiangah a pi theihna dingin, a khut ua pan a hotkhiak theihna dingin a kiang uah, Sisan zaw suah kei un, gamdai ah kokhuk ah khia un, a tunga khut kha kei un, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, Joseph a sanggamte kiangah a tunin, Joseph puanak tual ze tuamtuam a gial a silh ana suahsak uhi. Amah a pi ua, kokhuk ah a khe ta uhi. Huai kokhuk a vuak ahi a, tui omlouhna ahi. An ne dingin a tu chiat ua, a dak ua, a en ua, ngaiin, Gilead gam akipan Ishmael khualzin mite a sangawngsau ua thilgim namtui, singnai damdawi leh mura puain Aigupta gam a paisuk ding a hong pai uhi. Juda in a sanggamte kiangah, I naupa uh i thah ua, a sisan suak a i im un bang phatuam om ding ahia? Hong un, a tungah khut kha louin Ishmaelte kiangah i zuak zaw ding uh, amah lah i sanggam uh i sa ngeingei uh ahi ngala, a chi uhi. Huchiin a sanggamten a thu a zui ta uhi. Midian sumsinmite a hongpai ua, kokhuk akipan Joseph a lakhia ua, Ishmaelte kiangah dangka 20in Joseph a khawng ta uhi. Amau Aigupta gamah Joseph a pi uhi. Kokhuk ah Reuben a hongpai nawna, ngaiin, kokhuk ah Joseph ana om ta kei a, a puansilhte a bot kik hi. A sanggamte kiangah a hongkik nawna, I naupa uh a om nawn kei, koi a paita ding ka hia oi, a chi hi. Joseph puanaktual a la ua, kelnou a gou ua, a siin a puanaktual a diah uhi. Huai puanaktual ze tuamtuam a gial a khak ua, a pa uh kiangah a hon la ua, Hiai lel ka mu ua, na tapa puanaktual ahi hia hilou en mah dih, a chi uh. Aman ana thei pah a, Ka tapa puanaktual ahi ve, gamsa gilouin ne ahi ve, Joseph bohnen vek a om hi mahmah ding ahi ve, a chi hi. Jakob in a puansilhte a bot kik a, a saiip puan a teng a, ni tamtak a tapa sun hi. A tapa tengteng leh a tanu tengteng amah lungmuan dingin a thou ua, himahleh amah lungmuan a ut kei. Sun kawmin han ah, Ka tapa kiangah ka paisuk ding, a chi hi. Amah ngaiin a pa a kap hi. Midianten Aigupta gamah Joseph a lutpih ua, Pharaoh nuaiah a heutu khat, vengmi pawl heutu Potiphar kiangah a zuak uhi.